Абон ма сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хатдзӕгтӕ сарӕзтой сфӕлдыстадон конкурс «Дидин ӕфтау мӕ Ирыстонӕн». Уый уагъд фӕцӕуы афӕдзы дӕргъы ахӕм номинациты куыд графикӕ, нывкӕнын ӕмӕ декоративон аивадӕй. Ацы аз бавдыст ӕрцыд фӕндзай куыстӕй фылдӕр. Уыдонӕй жюри рахицӕн кодта саккагдӕрты. Кӕд куыстытӕ се ппӕт дӕр аивыдысты, уӕддӕр. Ныр дӕр галуаны хъомгӕнинӕгтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Иу сахатмӕ скодтой диссаджы рӕсугъд нывтӕ. Как будут выбирать жюри, потому что те работы, которые представлены уже, и то, что вы делаете, заслуживает самых высоких похвал. И, наверное, жюри будет очень трудно. И сделайте так, чтобы им было очень-очень трудно. Тынг зын у ахӕм уавӕры никуы бахаудтӕн ӕмӕ гыццыл хъӕбулӕн йӕ тӕккӕ раз йӕ куысты ӕмвӕзадӕн аргъ кӕны адӕймаг, фӕлӕ мӕ бон куыддӕриддӕр суа, афтӕ цы саргъ кӕнджыстӕм иумӕ кӕй зӕнӕй хъӕуы. Асиджы хъӕбултӕн та сӕ сӕрӕмттӕ бирӕ. Уый фӕстӕ рахызтысты хорзӕхтӕ дӕттыны церемонимӕ. Алы номинацийы дӕр уыд ӕртӕ призон бынаты. Финалисттӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотаты ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты хъахъхъӕнады боны цытӕн аивӕдты галуаны кусджытӕ ӕрвылаз дӕр бацӕттӕ кӕнынц цымыдисон мадзал «Подари улыбку», зӕгъгӕ. Уыдон бабӕрӕг кӕнынц рынчындоны цы сывӕллӕттӕ ис, уыдоны. Афтӕ уыдис ацы аз дӕр. Ардӕм фӕуазӕг сты аргъӕутты персонажтӕ, ӕвзонг артисттӕ сын равдыстой чысыл инсценировкӕтӕ, бахастой сыл лӕвӕрттӕ. Иудзырдӕй, сӕ зӕрдӕйы равг фӕхъӕлдзӕгдӕр кодтой, рынчындоны цы сабитӕ ис, уыдонӕн. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд. Абон.